Бұл мен. Менің атым Қуаныш. 2012 жылы Қостанай мемлекеттік педагогикалық институтына оқуға түстім. Университет қабырғасында белсенді студент және олимпиада жүлдегері болдым. Институтты үздік дипломмен аяқтадым. Магистр ғылым дәрежесін алғаным туралы айтпай-ақ қояйын деп шештім. Өз оқытушылармен әріптес болған тіпті бөлек сезім. Қазіргі таңда Білім Инновация лицейінде балалардың дамуына үлес қосып жүрмін. Қуаныш ағай керемет ұстаз, болашаққа деген сенімі мол тұлға. Қуаныш өз ісінің маманы, оқушыларға жақсы білім мен тәрбие беруде. Креатив, тарих пен информатика, жаңашыл методика. Болашақта докторантураға түсер, өзінің жаңа ғылыми жолын жалғастырады деген ойдамын. Креативті, шығармашылығы мол, оқытушы, ұстаз ретінде санаймын.